Horas. Horas, horas botari hita saluhutna. Jo baru ro pemilik Sakuta. Tabereng jo naeng ro inna imana tu Medan on baru mulak mangaranto sian Papua. Papua do tahe? Papua, Papua. Papua. Jadi naeng tu Medan jo lae marmeam inna, jumpa jo au dohot par Extra Trio inna, atur nang boha Extra Trio di Medan, ala kebetulan imana pe Papua, Taranon do goarna. Tarbuti ma i do. Olo, olo. Pese-pese jo tong sosona do. Alai leng sai huhirim rohangku laho jumpang dohot Extra Trio. Alana di Papua pe imana inna sering do sai bereng-bereng iba. Jadi podo ro tor ro i di Medan on, hape boha ma parende. Ba molo tingki adong, adong, molo tingki aha ba. Songon i ma jo ate. On ma kesempatan dilehon Tuhan jumpa dohot Extra Trio. Guru besar. Pencipta lagu ni, pencipta lagu Muli tu Bangladesh ini. Muli tu Bangladesh. Kisah nyata anu ini. Kisah nyata, iya. Lalu begi-begi Papua marsulim do ate. I do, marsulim do, marsulim. Nyo sulim. Utes ma jo kemampuanmu jo marsulim. Nah. Aha ma lagu na diboto ho marsulim, baen ma jo. Oh, baen, baen. Tes, tes jo, ullus jo, bereng jo. Bu, bu, bu. Bu, udah te. Hurekam ma jo imana jo, boha tu Papua imana, boi jo iba tu Papua te. Alai unang jo adong na maraha ate, dukung terus ate. Ya, marsidukungan do, marsitangiangan. I do, marsitangiangan. Dia ma. Horas, dukung terus. Horas, horas. Dukung terus ya guys, jangan dibully. Mohon didukung. Thank you very much. Marsidukungan, tangiang marsitangiangan, i na porlu. Amin.